Si tu veux voir une baleine. Si tu veux voir une baleine, tu as besoin d'une fenêtre et d'un océan et de temps pour attendre et de temps pour regarder et de temps pour te demander: est-ce bien une baleine? Et de temps pour observer: non, c'est juste un oiseau. Si tu veux voir une baleine, tu as besoin d'un siège pas trop mou et d'un châle pas trop doux, parce que des yeux ensommeillés ne peuvent pas repérer le balai des baleines qui vont et qui viennent. Si tu veux voir une baleine, oublie complètement les roses, oublie leur couleur, oublie leur douceur et leur divine senteur poudrée, parce que les roses n'aiment pas que tu regardes les baleines ou que tu attendes ou que tu te demandes autre chose qui ne serait pas rose, autre chose qui n'aurait ni la douceur ni la divine senteur poudrée de la fleur. Si tu veux voir une baleine, il ne faut pas qu'au loin ton regard se promène sur le voilier qui vogue, sur le fanion qui flotte, parce que les pirates sont source de gêne quand tu attends une baleine. Si tu veux voir une baleine, tu n'as pas le temps de te demander si le pélican, perché sur un piquet, est dépité de pêcher des poissons, parce que les pélicans qui pêchent ne sont pas des baleines. Si tu veux voir une baleine, ignore les petites bêtes qui montent, petites bêtes vertes qui grimpent sans bruit, parce que quelque chose qui est encore plus petit que tout petit ne peut pas être aussi grand qu'une baleine. Si tu veux voir une baleine, tu ne dois pas regarder les nuages qui s'amoncellent dans le ciel, qui moutonnent et se paumèlent, ou le soleil qui darde ses rayons. Une seconde d'inattention à peine suffit pour rater une baleine. Si tu veux voir une baleine, ne quitte pas la mer des yeux. Et attends, et attends, et attends. Bonjour, petite baleine. Henri, assis sur un banc en compagnie de sa femme, regardait couler la rivière. Autrefois, quand il était pêcheur, il ne trouvait jamais le temps. Tous les jours, il devait pêcher des poissons dans cette rivière. Le soir, quand il rentrait chez lui, il avait mal au dos et il était fatigué. Mais maintenant, enfin, il avait le temps. Pendant des heures, il restait assis là, à bâiller aux corneilles. Ce qui lui plaisait le plus, c'était de rêver à la mer. Elle commençait là-bas, très loin, là où finissait la rivière. Il n'était jamais allé si loin que ça. Les vagues y sont-elles plus hautes qu'ici, sur la rivière ? Se demandait-il. Un jour, il décida d'aller la voir, la mer. Il en avait tellement envie qu'il en parla à sa femme.
Vas-y, si cela te fait tant plaisir, dit-elle. Mais ne reste pas trop longtemps là-bas. J'aime bien être assise avec toi, ici, sur notre banc. Ils se levèrent et préparèrent les provisions de voyage. Ils mirent dans la barque ce qu'il fallait pour manger et pour boire, des vêtements chauds, une couverture, un coussin, sans oublier la lampe, les allumettes et la casquette d'Henri. Il prit aussi un harpon. Henri embarqua et fit ses adieux à sa femme. « Si tu rencontres une baleine, dis-lui bonjour de ma part, » dit-elle. Elle resta longtemps debout sur l'embarcadère, faisant des signes de la main. Elle était de plus en plus petite, si petite qu'elle tenait sous la casquette d'Henri. Il ramait toujours. Bientôt elle fut de la grosseur d'une goutte d'eau, et enfin si petite qu'il ne la vit plus du tout. Henri ramait. Il sentait déjà la mer. Enfin, Henri arriva à la mer. Oui, les vagues étaient plus hautes que celles de la rivière. Le soleil brillait, et partout on voyait des poissons. Parfois Henri se reposait et les observait. Puis il se remettait à ramer, et c'étaient les poissons qu'il observait. De l'horizon surgit un paquebot qui grandit au fur et à mesure qu'il s'approchait. Les grosses vagues du paquebot faisaient danser la petite barque d'Henri. Un instant il eut même peur de chavirer. Puis le gros paquebot s'éloigna. Henri était à nouveau seul avec l'eau, les poissons et le soleil. Il ramait. Quand ce fut le soir, la lune se leva et illumina la barque. Henri avait mangé et bu. Maintenant la fatigue le gagnait de plus en plus. Un grand calme régnait sur la mer. Autour de la barque, les vagues clapotaient, tandis que la lune les faisait scintiller du bout de ses rayons. La barque était doucement bercée. Henri dormit et dériva toute la nuit. En se réveillant face à lui, il aperçut une île. Mais l'île se souleva et elle eut un œil. Elle émergea de plus en plus et elle eut une bouche. De telles îles, on n'en rencontre pas tous les jours. Henri cligna des yeux, s'ébroua et resta bouche bée. L'île était une baleine. « Bonjour !» dit Henri en soulevant sa casquette. « Bien le bonjour de ma femme. Je m'appelle Henri. S'il te plaît, n'aie pas peur de mon harpon. » La baleine lui fit un grand sourire et le remercia de ses salutations. Puis elle se présenta. « Mon nom est Baleine, » dit-elle, en agitant poliment les ailerons de sa queue. « Bonjour, Henri. Contente de te rencontrer. Ça fait si longtemps que je vis seule. Amusons-nous ensemble. » Ils se mirent à jouer et à bavarder. Henri parla de sa femme, de la rivière, d'oiseaux et de tournesols. La baleine parla de poissons volants, de requins, de pêcheurs de baleines et de pieuvres géantes. Un jour et une nuit passèrent ainsi joyeusement pour les deux amis. Enfin Henri se décida à rentrer chez lui. Ils échangèrent leurs adresses. Henri dit « 9 Grand Rue, Beauvallon, au bord de la rivière. » La baleine dit « La mer. » Alors Henri, en ramant de toutes ses forces, retourna vers la rivière et vers sa femme. Tous les 6 mois, il rendait visite à sa nouvelle amie, la baleine. Et toujours, il était à l'heure au rendez-vous. Un jour, cependant, personne. La baleine attendit. Longtemps elle regarda la crête des vagues. D'Henri et de sa barque, aucune trace. Il a dû lui arriver quelque chose, pensa-t-elle pleine d'inquiétude. Il faut que je sache. J'ai son adresse, 9 Grand Rue, Beauvallon, au bord de la rivière. Elle se mit en route et chercha fiévreusement l'embouchure de la rivière. Énervée, elle finit par se tromper de chemin. Au lieu de trouver l'embouchure, elle entra dans un port. La baleine continua de chercher en longeant la côte. Elle passa d'abord près d'une bouée. « Bonjour, bouée, dit-elle. Peux-tu m'indiquer l'embouchure de la rivière ?» La bouée ne répondit pas. Seul son amarre cliqueta un peu.
plus loin, la baleine passa près d'un phare. « Bonjour, phare, dit-elle. Peut-être pourrais-tu m'indiquer l'embouchure de la rivière ?» Le phare non plus ne répondit pas. Il se contentait de se dresser là, fièrement, sur le rivage, et d'envoyer autour de lui des rayons de lumière. C'est alors que, juste derrière le phare, elle aperçut enfin l'embouchure. Elle remonta la rivière sans hésiter. Mais cette eau se rétrécit de plus en plus, s'étonna-t-elle. Elle n'avait absolument pas pensé à cela. Soudain, au beau milieu d'une ville, la rivière devint trop étroite pour la grosse baleine, qui resta coincée sous un pont. « Une grosse baleine dans notre petite ville ?» s'émerveillèrent les gens. « Ça alors ?» Ils essayèrent de la débloquer, en la tirant, en la poussant. Ils la caressèrent pour la consoler, rien n'y fit. Les jours passaient et sans cesse la baleine pensait à Henri. Elle avait tant de peine qu'elle en perdit l'appétit. À chacun de ses soupirs, une petite bulle d'air triste lui sortait de la bouche. De plus en plus nombreuses, elles montaient à la surface. Les gens disaient « Même ses yeux ont l'air tristes. » Quelques jours plus tard, ils constatèrent une chose étonnante. Notre baleine a maigri, tellement maigri qu'elle va pouvoir repartir. Ils sortirent de chez eux et s'assemblèrent sur la rive. La fanfare jouait. La baleine agita la queue et s'en alla. La rivière rétrécissait toujours. La baleine, qui ne mangeait plus rien, rapetissait encore davantage. « Bientôt je serai arrivée chez Henri, » pensait-elle. En effet, elle ne tarda pas à apercevoir Henri. Et Henri, en la voyant, faillit sauter de joie hors de son plâtre. En cueillant des pommes, le pauvre homme était tombé de l'arbre et s'était cassé la jambe. « C'est formidable que tu viennes me voir !» s'écria-t-il. « Mais pourquoi as-tu tant rapetissé ? Il faut que tu me racontes ça. Mais attends, je vais d'abord te chercher un bocal. » Henri clopina vers la maison et rapporta un grand bocal. Il le remplit d'eau et y mit la baleine. Prudemment, il la mena à sa femme. Tout excité, il lui dit « Nous avons une visite qui nage là, dans le bocal. C'est mon amie la baleine qui vient d'arriver. » D'étonnement, la femme leva les bras au ciel. « Une mini-baleine dans un bocal ? Ce n'est pas croyable. Je me l'étais figurée bien plus grande, ton amie la baleine. »« Demain, nous irons en ville, dit Henri, acheter un bocal où l'on peut mettre plus d'eau. Il faut qu'elle se sente tout à fait bien chez nous. » Et c'est ainsi qu'au beau milieu de la maison du pêcheur, dans un bocal assez grand pour y vivre à l'aise, nage une petite baleine. Peut-être qu'un jour Henri la ramènera à la mer. Peut-être qu'elle va soudain grandir et retrouver sa grosseur de baleine. Mais ils ne songent pas à cela. Ils ont bien trop de choses à se raconter.